Күнен сахасыра информационный бери күнүскү тахардын көрөгөт студияга Татьяна Филиппова үлелибин. Бучаска. Чыпусты куратуу кургун сиригер ураты бахарны эрехим билдиринде. Республика үгүсөттүгөр 300-400 класта хойур бахара белегине. Чурапчы улуугар сүйүсүттүктө калбайбетин тухугар улустагы ветеринарны сунуспөлө хиттере же кулларын сүйүстүрүлгөн биргелердин. Сахасыргер астроп сүрбөтү ден түлө проега сагаланда. Тутар этирэттер чукусты корот укуптарна келектер. Жаңыга сааскы халан 200 долгуна келеген сылыктылар. Куяз күн жыл туран, хаялар хардара уулан адычы рүске уу билле тақсыға. Онон намыхақ сирге турар участактар уға барар кутталлақтар. Манысерге анабыр рүске эме көрдерю үрден саскылаққа намыхақ сирдері уылын сөбген сабағылылар. Санатар боллаққа ғымыйын отут бирис күнігер саскылаққа жон олырор желере уға баран ықсаллақ бұхымайғы режимын билдер биттірі. Билигин онно уу түйен турар, анабыр өрүске көмүл алын тардыта. Үрүн каяттан сүрбө 5 километр аллара билетинер. Онтон республике үгі сулуугар жогу суднанан сыры көңүлленне бутухунан транспорт министерсти бете ихидинерер. Ол курдук сүрбө улууска, жокускайга, жатайга моторда хоңочонон көңүлләк жон аянныктырын сөп болла. Бу ый 12 күнүттен өймөкөңө, момага, эбен бытантайга, үөхә калымага, орто калымага, эжигәңе, өлөңө көңүллене. Онтон 5 ыйын 10 хеттетиттен абый аллайыка, анабыр усуяна, аллара калыма булуң улуустаргар жогу суднанлар сылжактыра. Аспыт суккага республикага 9 союр бахарын умулардылар. 15 саңа көжүйіні алдан амман нам нерінгірі жаңы сіргер болулар. Онын барта 37 тыхынчыга еннәк сірге сүрбе 9 союр бахары беледенер. Бахары умруруга 403 кехи, хүрбалта техника үлелер, оны кытта 16 салгын судната. Оны хәтті бір түлі өткөтір. Санаттақа бәс ең түрді хүттен, 6 ең маңнайгі күнігер дері, жақускай куаратуы күргін сіргер ураты бахарынай әрехим білдерелінне. Республика үгісет түгер 300-400 кластағы бахар білетінер. Жалинда Мақе Темир Суол күргетін олыққы келдері бір егін тула. Елдар Ханайсы Николаев, Сахасерен Темир Суоллар компания салаячыта Василий Шумохины кітта кепсетті. Көрсүйге Кытай экраны сатын тағығар сквардиноға тұтулуқтағы өлі бұланын кәмейін көрділер. Брайек республике Амур облағын ұғы кілінге оқырық социально-экономической сайды татып сарыгар төхі болуқтағы. Жалинда Мақе нұроттар кердларынағы сол тұтулуынағына саха сірі чоқ продукциятын таска тағарар кәмейі ұладықтағы. Жокускайга звездный төлбәгә әлбәк квартиралағы жерлері социальный объекттері туталлар. Оны тәңе Джон Сылжарыгар табығастақ гына суылу иихи онына тәлгәхелері тупсаран оңыроллар. Саңа квартал улахана бәрт болан түхімәктерінен үллер биттере, қолыбыр ыс секторға әлбәк квартиралағы 10 же бұйыл бүтеуқтайғыттен икките сетерілден қамығыя көрбіт. Бұсайын 5 жене сетерияқтере, ордубыт 2 же күліхін ақсыныға туттарықтыра. Звездный төлбәгі маны тағанан 909 местелі ғосколаны онына оғыс адын тұтан үлі тәтіміне ақтық барар. Үйрәғіри салата тұтуларға үкетін жүрбе 5 сылға бүтеуқтайғыттер, өсі саңа төлбәгі поликлиниканы оңырықтыра. 600 семьянага жаны көрер поликлиника тұтылуқтақ. Эти поликлиника ұпылана проектная документация экспертизаны барғаддер. Экспертизаттан тағыстағына, бұғытыры тағыстағына сыйната білді бетін кәнеттен беге источниктерін барсықтақ бұды. Онны мете инфраструктурна облигация хорого барықтақ, онны хорого те республиканский бюджеттен финансирование барықтақ. Астрок 2 тыхынчы сүрбе түйт ден үлі бір егін етінен сүйістен тақсау студион куарат оқырықтарын тұпсарыға үлелеға. Қаз бірді әтерәкке 17-лі студион, оны кітта куарат асқолаларыттан үрдікі класс өрінәтшілері балылар. Тутар әтерәттер үлені кітта сыйналаңы жөрелектірі, күннеті арастыра әңе кітті ықтыра, ойню күректіхі болан, бей-бейні кітті бесектірі, беремені сергектік атары ықтыра. Оғылар краскалырттан сағылан, куарат тұпсығай боларғар тұғыланар бары үлені долар ықтыра. Бұйыл ұстыжонлар әтерәттер әтерелі біте 6-15, анығы историята лоқтымыта сүрбе сылаты олар. Студ әтерәкка товарығым өңір бұта, бұ командир бұт. Білер товарығым. Бұл студ әтірәкі бұлырын үләлігі жұбытым Сахалинға
то рыба обработчикна. Был ики сезоном болар, стута триаттерга. Блигин тротуар демонтаж тыжаут, балтарай, улелихтахпит, бир сезон мут. Там буля витигар, хамнаспут, балтарай, га, халтон тыжаден. Келинге кемге бейди мечиренге сылжар сүйхел бәбітін білетілдер. Күхін болладағаны үксін субан сүйхі керінері ділер. Онын ити кемге сүтіктәр жон әлбір. Чурапчатағы ветеринарны сұлыс пәуләхеттері джекылларғар бірке илеллер үләні сүз бірғын толырдылар. Үйес айдан истеғана айы сахасырен ветеринарны сұлыс бата тәне қардығылан ер. Ол күрдік 2 түнгінші сүббе сылтан сағалан әрек аградиен сүйіні сылғыны чоттыр сетем үліға кербіде. Бұ сетемге олығыран сүйілер күлгақтырғар бір кейлелер болбыда. Маны тәне бұйылғы сылтан кербісі қуыннан саңа төрәбіт нерекке, онны оғыр сибиньяға курсаға бір кілейін әрденер болла. Бұл животных тем предложение бар, андроидтарға бар, айфонлығы бар. Ол оның керенген мандық ағыз әдбақпайын нөмірді. Ол нөмірін полностью бардан ұрияған. Ол оның ұрый дақыны болдағана үші байдық дақын қалар. Бұл мандық индикационный нөмірді. Бұл нөмірдерінен бардан ұрияған біштері қодынан. Қайда қымын дақын қалар үші байдық. Бәл бүйінгі тұрғын аттың түрек барда бір қаланда. Кәрбет әбейіне мей барды бір қалынан тұрар. Олықтоқ нейленіне саңғаны сонуыны бастанылынырығар ұстықтарды ағады. Олғынан баран кәлін жон сәрге мандық неманы сәрген бары кәреті бір кәләхіне оңыттырар болулар. Бұл бір қалын деген наға шөп болар біт. Сүйі қыраны, чоас құлы қыраны барықтыр. Бір қалын олықтымыты наға шөп. Күйін барындақтарында кейіп нөмірден боланалар. Онда тәңгін дейдіңдәні өстірмі барды. Маңның емірді сүйі маңна барды. Оны табығыстақ мағы сүйіні боларынға бітірінәлдірге олыққа мақтыл. Нағыт кәрелдір. Бұ құрды қаз бірді кейі бәйтін итер жекылығар әппетінестіктік сұғаннаған, бір кәләйін үңөтін туанан әрдеттен сөптіғ мерелер ұлынара керақсы білі. Бұ күндерге ғорнайға масуыстара мұстан мастер класс бұстап кәтерейділер. Оны сәрге тарбақтырғар таланнақ жоңы оғыр жарға түхірейтігер күн күрес болла. Бір дайдулақпы таланнақ Сахар Республикатын ротын мастера Андрей Малышев қатастан келен ұраты тірәхіне сүрінеді. Тоғы оны сылларттан ұлсы бұд жарығын ұғықты баққа сатабылын нұрокқа тердір құрықтақ Саха түрі түйдің чоран күтіе оғырын маска күхан көрдірді. Оны бұл әтевені, бұл күп күрі жарам бәді қолы бұра. Оны бұл аңялылар, ол аңялыларын бұлшантарын көрәбет, сатыға құндық болықтарына бәйім, төқтігін бірісі көрәуін дейбет, бұл маны. Бұл маны бартын оғырдадыңдағыны, мен апыттан бірісі лағын маны, бұл жарам еген. Саға хатаватаға ұқтен үксіп кәтелілер, өлейін бұл аңян көрбеттер, Жекірген сылығар сеттерін бағыла жаңғы чараны хорын түхәдейге үйретті. Оны тағанын идетей бит ұстырға бастың мастер сыпыны көрдірір, екі күннәк күрәғі ғыналады. Қайдар көрірге, оны де қайыппаққа де күлді оқынады, тұмнегіті тұқынады, сұлығы жақынады. Оны қайыппаққалар білі қайытан бәйіндер, ендәрінді өлігінді ғаңады қылсан ендәр, ғыр қатанлар бұраған бәйілдер. Өлігінді жұраған ұғы білген ағаяқ, өлігінді бұл. Оны көгілі әрі бұл, қай әрі бұл бәйі бұл,
Күрәх түмігер басты көрділгі Федор Чәрін таатталу ғұттан, Сахар Республикатын народын мастера. Икі сүрділгі Мичел Бурцев, Усалдан мастера. Оны үхі сүрділгі саңа сағылатшы Олықтоқ Артем Трофимов болулар. Саха түрі түгіхін сүргітер, кен арғанға тердер, кен Чәрі чатығу ер хұруқтақ, Даниловтар атырнан духовны скенін бірайыға, хылын айы ұтылары бұланнанар. Айыда Нагавицына Иван Слепцов, Горнай. Азиялар спорт ойнуларгар командалар 16 сүрүн көрүнгө күрөктөхтөрө. Ол эгер быйыл гаттан кикбоксуну килдирдилер. Онно республика талалы бут командада кайдак билимденерин устар бөлөк беттиген билисте. Күнуата кии оройун тээ көрдүн эбетер тыыл сирилетчи үрдүн. Кикбоксер улаттыр, токтообаттыр. Күн аксын 12 километри эт атактырдан сүрөлөр, тебелилер, оксулуулар, ыстанан тиекелилер. Отчогаре Азия олору оюнга ситихиленер өргөйдүр боллактыра. Чөбөдү беренден жыбыт. Му хатын үрэкскэ шоссенан хүрөбөт, хайыбыт кросс күнэ 12 километр болор. Онна кеңежертерге там пара тұрбыт. Кикбоксинг күрәктеги Азия олору оюнга быйыл бастыгыдын ыйтыларынан уалаттар өрөйөр чөрөйөр саналактар. Ярослав Габышев Сахасрин Сүймердемит командатын капитаны тутах кийим. Кини туз колубурунан уалаттар кыйыга жылурдарын күрттен күрден берер. Мен карадахпеттен жарнам. Примерно со второго класса я гүрдүк. Карадахпеттен тренер болохум бар бидим. Он на тохсус клавитерамен тоха намский педагогический колледж кейт бидим. Марта ига тоха Дальневосточный федеральный округ побуда Дальневосток. Он на биомбир киля бастадым, он на пятевка Россия аллым. Уолаттар күске оқсоллар ол бұйығыр күрбачия түйәт бұғыта тевелілер. Билден тұран анал бұрабыланан кирселлер, олығын әрчілер кемге иңемтелек ағы-ағы бұд, битамин ебіт, ұбытын қана ұтыя бұд, бұғатын режиме тұтуға бұд дейлер. Әдетті әзілімдер, тренер бұд, Барашков Усан Анатольевич, бейінгізі Амастан Алғысыға қойын бұда, Манитаққа, Узборға. Он зорно бут, он то хенте выгода хоро бут, хеме дфога, Владивостокка, мастер спортин, хайда хистерин, юрден дир, он набили, после своих боев хайр, учитесь на твоими ошибками дир. Азия олору оюнга дери баары сууга сүлбеттен такса конуккаалы. Иннегинен кикбоксер уолаттар сыралаган туран элчилелер. Саха сирин атын доргоноктук аттатарга жулуалдар. Екатерина Мосова, Аман Отов, Стас Потапов, Жукускай. Манан күнүскү сонун өтүмүктүбүт, аны кээ алта унага саңарчаска көрөрүн көрсө кадери.